Wahbi nyan likot Muhammad bin Abdul Wahab. Jameun na di Arab, sidroe ureuëng Muhammad, aneuëk Teungku Wahab, ayah Wahab. Wahab Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan ka sidroe teuk adoe nyang lé aduen, i Muhammad nyan Sulaiman. Sulaiman lagée ayah cit Ahlussunnah wal Jamaah. Tapi si Muhammad nyan, ijih nyan na kitab-kitab teularang bak ayah jimeuteulaah. Kadang hana muphom jih. Jadi meusesat Muhammad. Muhammad nyan sesat. Ha, sehingga jih, ha, jeuet cok beureukat nyoe beureukat jéh. Kan? Nyan sehingga kubu-kubu Saidina Utsman, kan? Nyan ikut-ikut Wahbi kheun. Mana Wahbi geunisbah kepada Wahab, yah Wahab. Jih Muhammad. Hana kheun Puté Muhammad, kan? Puté Wahabi. Wahabi, aneuëk Wahab. Jadi bansa kaya jih, Wahabi kheun, kan? Nyan meunyoe Makkah nyan kan kubu Saidina Utsman ipeutari ju. Dah jameun na geucok beureukat keu bak bunoe nyoe, cok beureukat nyoe. Ipeutari. Hana teupat lé kubu Saidina Utsman. Nyan dak mungken baroesa kubu-kubu Nabi ni pinah. Alah iteuntang di dunia kan. Alah ini pinah kubu nyang lhôi ni bak, bèk na ureuëng cok-cok beureukat. Nyan Wahabi. Dan Wahabi nyan rungkoh takue ulama Ahlussunnah di Arab. Imeungon ngon raja. Tasoe raja nyan Raja bin Saud. Nyang keujih inoe Arab kan Saudiah. Ureuëng Saudiah na, nyan Saudiah. Jadi awaknyan cara imeungon, nyang keujih nyan na ureuëng-ureuëng ahli sesat inoe imeungon cit ngon raja-raja. Sebab raja na keukuatan. Jadi imeungon, imeuleu. Ya? Jadi nyan kheun Wahabi. Pengikut Muhammad bin Abdul Wahab. Nya, ban nyan keu Wahabi. Jadi mudah-mudahan geutanyoe keu bèk teutipu dah nyan. Nyan tidak jak-jak Arab kan, ijok kan buku Wahabi. Titawoe peue ta umrah, peue haji jok kan. Nyang buku-buku nyang Wahabi jok. Tapi meunyoe hana muphom, po, tok noe, ibaca lé aneuk teuh. Tajak Arab, titawoe ka jeuet aneuk teuh keu Wahabi. Kan, tapo lima jih, po liah. Meunyoe Teungku Anwar Abu Kuta, até jok dah aneuk teuh. Khata, khata, bukan salah, salah. Ikhém awaknyan. Iteupeue cit awaknyan salah, tapi tugaih. Jih tugaih jok. Nyang keujeuet, bèk peue nyang ijok di Arab, kuwoe keunoe bèk. Beuna teungku ngon, beuna teungku Ahlussunnah sajan teuh. Nyoe teungku jeuet puwoe tanyoe, hana tiek nan. Bèk puwoe. Membahayakan jeuet aneuk teuh keu Wahabi. Nyan, tajak-tajak Arab mita pala, tapi teuh ka peuteutat aneuk teuh, yue baca-baca buku nyan. Nyan, ban. Jadi oleh karena demikian, nyan Wahabi, ban Wahabi.